الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ӏумар, Ӏабдуллах бин Ӏумаре язйира цхьана стага кехат. Иза кехат тӀехь дара деана, ша долу Ӏилма яздехьа соьга аьлла. Ткъа Ӏабдуллах бин Ӏумара жоп делира цунна: «إن العلم كثير», аьлла, дуьхьал кехат дӀахьийтира цо. Баккъалла Ӏилма тӀех дукха ду иза. Делахь а, хьайн ницкъ кхачахь, нехан цӀиш Ӏенорах хьайн букъ бай болуш АллахӀан дуьхьал кхета, и де ахь. Аьлча а нехан цӀиш ца Ӏенадеш, хьарам долуш долу. «خميص البطن من أموالهم», хьайн кийра нехан даьхних меца а болуш. «كاف اللسان عن أعراضهم», нехан сийнах хьайн мотт сацийна а болуш. «لازما لأمر جماعتهم», бусулба нехачу балхана тӀехьаваьзна а волуш, жамаӀатца тасавелла а волуш, и дан хьайн ницкъ кхачахь, «فافعل», и де ахь. ХӀара хӀуманаш чӀогӀа коьрта хӀуманаш ду Ӏабдуллах бин Ӏумара хьахийнарг. Доцу дешнаш дораш. Делахь а, дукхах долу нехан хьакъаш чулаьцна хӀокху дешнаш. Нехан цӀий ца Ӏенадар, нехан даьхних маьрша хилар, тӀаккха нехан сийна тӀе ца кхийдар. Бусулба нехан жамаӀатца цхьаьна хилар. Нахана юкъахь фитанаш даьржинчул тӀаьхьа чӀогӀа дузуш хӀуманаш, оьгуш хӀуманаш ду кхуьш. Нехан цӀий Ӏенадар а, нехан даьхни тӀекхийдар а, нехан сий тӀекхийдар а. والحمد لله رب العالمين.